Magda alas 11 kasudmang aga, kan masulo ang residensyang ini sa barangay Nugko, Libon, Albay. Ulita gibo sa light material sa ngarong, marikas ining tinupok ning kalayo. Sigun kay Fire Inspector Roque Beher, matapos na maipaabot sa Indakan Libon Municipal Police Station ang insidente, tulos man sindang nagpasiring sa lugar. Sa investigasyon, nabaya ang pigluluto sa kusina kan tagsadiri kang harong na si Anatisa Bukad, 77 anyos, an pigtutok dungkaw sa kang kasulo. Maswerte naman na nakaluwas tulos ang makuapo kainikan mangyari ang kasulo, mantang mayo man nanadamay na ibang residensya. Ibo sa luwas, so pigluto niya ka anong kalandi kahoy man lang, so kahoy. Tapos ang irarambutan kahoy na ito, sa iraram pambangbangan, may mga mga stock na bunot, na yung mga tignagamit niyang pangmakot. Na talamsikan siguro po ito kibaga, nahulugan naman sa iraram. Kaya yun po ito ang pinunang pagkakasulo kay itong sa iyang harong. Sa datos kang BFP, ininang ikapitong kasulo na naitala ninda sa sendang banwaan, kung sain, kadaklan sa kausa iyong napapasiparang pigluluto. Kami po digdi sa Bureau of Protection Libo na ngangapodan sa Kabos na nakakadangog residente nila lalo na sa Libo na kung pwede, kung may sulo, iguaman po kami mga hotline na kung pwede po tulos sa muya, hindi na muna po mga video para magapan ta po ng hindi magdakula ang kasulo po. Kasubong aga, kan personal na tinuyok ang kapulisan kan Libon Municipal Police Station, an pamilyang nasuluan nga ni ihatod ang sendang ayuda. Sa mga mautman na magtabang, pwede sir man na magpadara sa sendang GCash number na 09158-393-980. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal